Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandigawulendi wahuqa. I-ATM ne-MK Party zikholelwa ukuba urhulumente womanyano kwisizwe uza kubhatyala kungekudala. La maqela athi ukungavisisani ngokupasiswa kohlahlo-lwabiwo-mali luka-2025-2026 phakathi kwamaqela kurhulumente wobumbano zimpawu zokubhatyala kwe-GNU. La maqela kuvakalise oku kwirali ebanjelwe kwibala isisadukashe stadium eMdantsane eMpuma Koloni. Imibutho ye-ATM kunye nomkhonto wesizwe imibutho ebekwiqela lingavumelani nokunyuswa kwerhafu. Le mibutho ikholelwa ukuba oku kuza kuba nefuthe elibi kwabo bangathathi ntweni. Le mibutho ifunge ngokusebenzisana neminye imibutho ukuzama ukuza norhulumente oza kuthathela ingqalelo izidingo zabo abangathathi ntweni. Xa unombutho ngaphakathi kwi-GNU ozohamba ase i-GNU ecourt kuba engangqinelana la nto enzekayo, laa nto yabonakalisa ukuba seyikolapsile. Akabakolapsanga abanye abantu, bayazikolapsa bona kuba bona bethe badibana bezipati ezingaboni ngaliso linye, ezingahlangananga ideological and politically. That is why they collapse. Ukanti umbutho i-MK naye uyanqinelana noku. Lento ye-GNU kakade ibingunomgogwana ngoba yinto yokuthengisa kwe-ANC. Yaqala yathengisa kwi-DA, yathengisa kwi-Freedom Front Plus, ngoku ithengisa ne-Action SA kaMashaba. Ngabantu ke abo abangazaziyo ukuba bangobani na, uba bahambe behlangana nazo zonke ezinhlangano ne-IFP, ingqube evange ne-PAC, into nje ongayaziyo. I-ATM ikwathi ilinde uluvo lwezomthetho mayelana nokunyusa kwerhafu. Abongile Yangis kwiindaba ze-SABC eMdantsane.